Hei. Bath neis? Nefoedd. O'n i mor siŵr swn i'n medru cynnig bywyd da iddi. O, mae mor hapus o fama fo chdi, dydi? Fama ma Lili isio bod. Ti'n siŵr? Achos dwi'm eisiau bethau fod yn ansefydlog i Lili. Be os ti'n newid dy feddwl eto? Dwi'n meddwl dylech chdi mynd i siarad fod y cyfreithiwr. A dechrau'r broses o fabwysiadu Lili. Ti di meddwl yn iawn am hyn? Do. A ti'n eisiau mwy amser i feddwl? Nag oes. A dwi'n meddwl aros fydd o rhy boenus. Dwi'n meddwl llonydd i chi gyd rwan. A dwi'n mor sori am dy drin di'n wael, Sian. Ken, di hwnna. Be ti'n mynd rwan hyn? Mae gen i ffleit yn dyn ôl heno. Dyna di peth gorau i ni gyd. Ti'n gwybod bod na groeso me chdi unrhyw bryd, a na i anfon lluniau bob dydd. Please, paid. Dim am rwan. A dwi'n mor sori am yr holl hassle dwi di greu. Dwi di bod mor wirion. Diolch ti am bod dim, Sian. Ti eisiau dweud ti dad, Lili? Fedra i ddim.